Oke. Untuk unit yang aku pegang ini ada di Bocap FX Royal dengan berbagai warna. Untuk unit ini panjang laras ada di 60 cm, tabung Bocap 500 cc, chambernya sudah di jenis mono LED dengan ukuran rel tele ada dua ukuran, ada ukuran besar dan ada ukuran kecil ya bosku, sesuaikan dengan keinginan bosku. Ada setelan power, kokang set lever, sudah support menggunakan magazin, popornya bisa diganti sesuai keinginan bosku. Bagi bosku yang berminat, harganya lagi promo, langsung aja hubungi nomor adminnya ada di layar.